Paşa Mali'yi bize geri getirecek. Her kim ki Türk'ün hayrına hamle eder, her daim onun ardındayız. Peki ya benim? Beyim şehit havalı. Allah kendini bırakmayasın. Osman babam. Biz bu kale onun yuvası değil, mezarı olacak. Kimsenin haber olmadan halledeceğiz bu işi Ayşe. Burada bey de benim, devlet de benim. Osman'ın sonu geldi Konur. Bizim üzerimizden Memlük-Osmanlı Savaşı'nın fitilini ateşlemek ister bunlar. Seninle tanışıklığımız kılıçla başladı. Anlaşılan kılıçla noktalanacak. Ölüm vaktin geldi Şahbaz. Adım Muhyiddin Piri'dir. Ama herkes beni Piri Reis olarak tanır. Altınları ben ele geçireceğim. O altınları bir daha size bırakmam. Baba Oruç başladığı işi yarım bırakmaz.